jaaniööl on kombeks käia 7 ringi ümber lõkke. Soovitavalt selgees. Siis kui üldse magama minna, siis kaasa võtta 9 erinevat taime. Et siis näed unes oma tulevast, kui sul on olemas olevane, siis võib ju need taimed näiteks lihtsalt jaanipäevaseks riituseks muuta. Minu arvates on hästi oluline, et igal ühel meist lisaks üldkäibivatele riitustele oleksid mingid päris omad avad. Ja kuna meil siin on Rästiku kuningriik, siis me perega tegime siia labürindi. Mängisime siin ka Requiemi Rästikule. Ja mina täna teen, võt palun, alates tänasest tava jaanipäeval niita Ussi kuningriik. 9 taimeliigist mõõdukalt puhtaks. Nii on. Thank you.
Liike oli oluliselt rohkem kui 9. Minu peas ei toimunud niitmise ajal mitte niitmine, vaid väike rännak. Ma palvetasin rästikute, konnade, sisalike ja putukate eest tänasin ja õnnistasin taimi. Maha ei võtnud neid mitte maani, vaid kivideni. Et saabuvas kuumalaines. Ahmed, no mida mieu? Et saabuvas kuumalaines jääksid. Eks ole, tule siia. Jääksid ellu need, kes nende kivide vahel elavad, kes meie ümber elavad. Ja igasuguse töö juures on see hea reegel. Et see polegi töö, kui sul on maailma parim seltskond, maailma kõige püham ja kaunim kodu, maailma kõige heldemad ja helgemad teejuhid seal. Üldse elu on lill. Ja mine koerte juurde, kass. Head Jaani. Mõelge välja oma Jaani rituaal. Alates tänasest saab teie peres igavesti olema nii ja veel paremini. Saagu, saagu, saagu.